Tag kis no ces kuv yuav ua txiv maj xus xyaw nqaj npuas rau kuv nam noj tag kis no na, vim tas nws tsis qab lus noj tsi ces nws taij taij cov no ces kuv yuav ua cov no rau nws noj na. Ces ua ntej tshaj plaws ces kuv yuav rau lub lauj kaub li no, ces kuv yuav mus tsuav nqaj na, ok. Kuv yuav muab cov nqaj npuas ntawm no coj los tsuav tuam xeeb yom, muab tsuav kom mos mos li no mas coj mus hau. Tab sis kuv rab rag no mas hnub no tsis ntse kawg li yom, rhuav plhu kawg li. Kuv tsuav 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 nqaj los tsis tu li na, ok. Ces kuv yuav tau pais nrhav dua ib rab rag tshab lug tsuav lawm vim tas rab no muab nqaj ua ntsoog tag tab sis mas tsis tu li na, ces yuav mus nrhav rab rag tshab ntse zog coj lug tsuav. Ces yuav muab tsuav mos mos li no ces mam li muab coj mus tso rau tom lauj kaub hau na yom. Tab sis yuav muab tsuav li no tag ces yuav pais ua ib qho mov kua dlis rau na, ok. Ces right now ua mov kua dlis rau huv, kuv tsis muaj cov ntsab pais taub ces kuv siv cov ntsab ntev ua xwb. Ces nws tsis tshua qab npaum cov ntsab pais taub tab sis mas kav lam. Ces tam sim no ces kuv muab cov tauj qab hab ob lub kua txob tso rau huv na, ok, kom nws muaj color hab xi xam zoo nkauj na yom, hab kom nws tsis tsw qab. Ces kuv muab cov nqaj no coj tso rau na. Ces muab tso li no tag ces kuv ho yuav pais chais txiv maj xus na, lossis Hmoob dlawb hu ua taub maum no na yom, ho peb cov Hmoob no ces peb hu ua txiv maj xus. Kuv tsis paub tas lub npe maj xus no yog npe Hmoob los yog npe Nplog, I don't know, tab sis mas peb hu ib txwm hu ua maj xus no na, ok. Ces yuav muab chais chais li no kom tag ces yuav muab coj mus hlais nyag nyag na, ok. Ces tam sim no tab tom chais chais na, yuav muab chais cov tawv laug ntawd. Ces chais tag lawm ne ces kuv yuav los muab phua ua ob sab ces kuv yuav muab hlais nyag nyag li no coj mus hau xyaw na yom. Vim has tas hau tuab tuab los nws yeej ok tab sis mas ib nyuag sav qeeb zog no ces tau muab hlais ib nyuag nyag me ntsis zog no nws xaj sav sai yom. Ces tab tom muab txiv maj xus hlais hlais na. Ok, ces tam sim no ces kuv lub lauj kaub mov kua dlis nws twb npau npau lawm lauj, ces cov mov tab tom yuav pib zoo tsis zoo ntawd na. Ces tam sim no ces yuav los tso cov ntsev ntawm no rau huv. Kuv siv Atomy nab pheej sauce ntawd ua zaub ua mov noj xwb na, vim has tas nab pheej sauce ntawm no nws muaj benefit zoo ntau yam rau peb lub cev ntaj ntsug na, ok. Ces nws zoo dlua li cov regular ntsev peb noj noj nyob tom es nim no tab laj tej ntawd na yom, ok. Ces kuv yuav siv nab ntsev ntawm no tso rau huv hab. Tam sim no ces kuv cov mov kua dlis nws twb yuav zoo na, ok. Ces ntev ntev ces kuv muab txav ib qho tawm lawm tab sis mas tam sim no no ces kuv lub lauj kaub zaub nws twb npau npau lawm ces nws twb yuav sav na yom. Ces kuv saib yog tas muag lawm no ces kuv muab nws tsu tawm tua qhov cub xwb na. Ces tam sim no nws muag muag lawm ces kuv tua qhov cub lawm tab sis mas tseem kub kub no ces tseem npau npau kawg li ces kuv yuav muab dlau mus rau mov rau kuv nam noj lawm xwb. Ok, ces yam nrug kuv nam wb noj tshais na, ok. Kuv tsis tau noj tab sis kuv nam noj na. Ces ua li ntawd ua tsaug na, pais noj tshais lauj. Tag kis no ces kuv ua tshais li no rau kuv nam noj xwb na. Tag kis no nws has tas nws tsis noj zaub tsuag nws yuav haus coffee no ces kuv dlu Atomy tug coffee lossis pob coffee no rau nws haus na yom, rau qhov pob coffee no yog ib pob coffee uas nws no flavor nws nyam tshaj li na. Ces nws has rau kuv tas tag kis no nws tsis noj zaub tsuag nws yuav haus coffee no ces kuv dlu tau ib khob coffee li no rau nws haus hab ua mov kua dlis hab. Nws cov flavor zaub yog txiv taub maum xyaw nqeeb npuas na. Ces so tag kis no kuv ua li no rau kuv nam noj tshais xwb os, kuv los kuv kuj yuav noj hab tab sis mas tseem ntxuv zog ces kuv tsis tau noj yom, ib plag kuv li noj. Ces yog koj ho nyam pob coffee ntawm no no los txhob ua sab dleb na, ok. Kuv qhab mej tas Atomy pob coffee ntawm no na, yog mej cov ho haus coffee no ces thaum mej nqhis nqhis coffee no ces ua rau mej tshee tshee na yom. Tab sis Atomy pob coffee no na, thaum koj nqhis coffee lawm nws tsis ua rau koj tshee na, ok, nws tsis ua rau koj tshee tshee, nws tsis ua rau koj es Yeah, ces tug coffee ntawm no nws tsis ua rau mej tshee tshee na yom. Ces yog mej cov laug, koj muaj cov laug nyob hauv vaj hauv tsev ib yam li kuv nam es koj ho nyam nyam ua coffee rau puab haus lossis puab nyam nyam haus coffee tab sis mas puab pheej muaj qhov tshee tshee thaum haus tag lossis thaum puab nqhis nqhis puab muaj qhov tshee tshee no ces txhob ua sab dleb na, ok. Koj yuav Atomy tus coffee ntawm no rau haus, nws yeej muaj cream hab muaj sugar hab muaj coffee tib si nyob rau hauv no lawm ces ib tug li no ces koj tso ib nyuag me nyuam khob li no xwb ces nws yeej txaus nkaus rau puab haus ib pluag li na yom. Ces tab tom li no, ces nws tsis muaj qhov es haus rau tej laug haus tag tej laug yuav muaj qhov tshee tshee li ntawd na, ok, ces zoo haus heev li. Es yog mej cov sister leej twg muaj tej laug nyob hauv vaj hauv tsev ho xaav yuav mus rau tej laug haus lossis mej ho yog ib tug sister uas nyam nyam haus Atomy cov, ho haus coffee no los txhob ua sab dleb yuav Atomy pob coffee ntawm no mus haus. Kuv ntseeg tau tas koj haus tag lawm koj yuav nyam heev li na, ok, koj yuav tsis xav rov qab mus haus cov tom tab laj lawm yom. Ok, ces yog tas mej leej twg ho xav tau pob coffee ntawm no los kuj contact rau kuv. Ho yog mej ho nyam kuv cov video hab no los pab subscribe rau kuv tshooj YouTube hab ho pab follow kuv qhov Facebook page hab, and kuv xav li txhua txhua zag thaum kuv tso ib daim video tshab los koj xav li yog thawj thawj tug kws pum hab na yom. Ok, ces ua tsaug rau mej cov sister kws mej twb subscribe rau kuv tshooj YouTube lawm hab ho ua tsaug rau mej cov sister kws ua nim no twb follow kuv qhov Facebook page lawm hab, peb mam sib ntsib dlua es ua tsaug rau mej txhua leej txhua tug nawb.